Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Batangnyo gadang, dahannyo nyampak, rantiangnyo rimbun, daunnyo maijau. Dari salo daun kalua bungo, bungonyo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua. Dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Cubo ulang nan ambo baco tu tadi. Kan ndak panjang lah tu doh. Jadi, ke depan, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, apapun yang kita hadapi masalah, ya kan, hadapi dengan tenang, minta petunjuk kepada Allah. Jangan kita merasa kecil hati, walaupun itu ndak sesuai dengan rencana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ilal ardil juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Kita terjemahkan ke dalam bahasa kita, itu surat As-Sajadah. Pagi tadi saya kuliah subuh di Masjid Al-Hakim, Tepi Laut. Imamnya membaca surat ini, dan kemudian sampai ayat berbunyi, "Wa hum la yastakbirun," semua kita sujud ke bawah. Tanpa rukuk dulu. Maka dibaca bersama-sama sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Bangkit lagi, disambung ayat itu. Setelah sampai di ujung ayat itu, rukuk. Ayat yang saya baca tadi, itu di antara ayatnya di dalam surat As-Sajadah yang telah dibaca setelah bangkit dari sujud tadi. Apa artinya? Kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Manusia, apakah tidak kamu perhatikan? Kami turunkan hujan dari sela-sela awan yang sebelumnya Kami panaskan air laut itu dengan cahaya matahari, kemudian dia menguap ke atas. Maka Kami tahan berjuta-juta ton air sementara. Kemudian Kami datangkan angin, ado nan nyo bao ka Parak Laweh, ado nan nyo bao ka Pulau Aia, ado nan nyo bao ka Pampangan, ado nan nyo bao ka Limau Manih. Sudah tiba hujan hitam mengandung air yang berton-ton itu, Allah berkehendak, "Siramilah bumi ini." Maka turunlah hujan itu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, yang ingin saya katakan, ya kan, bahwa urang nan manggaleh cindua, manggaleh es, ya kan, salaku manusia, kurang satujunyo ari ujan. Ya kan? Nah, kurang setuju. Tapi ndak ada daya kita. Ada orang mempunyai ilmu di kampuang ambo, Inyiak Ari namonyo. Iya kan? Kata orang pawang hujan. Itu kalau hari dikehendaki oleh Allah penghujan, itu ilmu pawang hujan tu ndak ado gunonyo. Ndak bisa. Katanya kita ndak menghentikan hujan, Ustaz. Tapi mamindahan ka nan lain, kito mintaan ka Allah. Di nagari lain tu, Allah ingin lo manurunkan hujan. Nah, jadi, nan kamampuan manusia tu terbatas. Jadi, kalau ada jamaah Baiturrahman, nan galehnyo cindua, es sagalo macam, bia ujan ari, kito baco alham. Sasudah ujan, pasti paneh. Sasudah siang, malam. Sudah susah, bahagia. Itulah kehidupan ini. Makanya orang Minang, bapak-bapak, selaku adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, dengan kehendak Allah tu nyo buek lo pantun. Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Sebab mengenai hujan, di dalam ayat yang saya baca tadi, apakah tidak kamu perhatikan? Hujan itu saya turunkan, disiramnya tanahmu yang gersang. Sekarang kan ada pupuak buah, ado pupuak daun, bantuak gulonyo. Pupuak buah tu bantuak bareh, bulek-bulek. Kalau diserakkan itu di tanaman kita, tapi hari tidak hujan, itu semakin masiak tanah dinyo. Apak-apak nan pernah tingga di kampuang maso ketek, masuaklah ka dalam sawah. Sawah tu dulu dalam. Di kampuang ambo banyak sawah dalam, Pak. Sampai di dado ko tabanam. Di awak mamangkua tu, badan awak sakarek nampak. Tapi dek ulah pupuak buah tu, Pak, tanah tu kareh lai. Ndak ado sawah dalam tu kini lai. Itu masih basah. Tapi kalau tanah kering diseraki pupuk kimia itu, maka tanaman akan mati, tidak akan berbuah. Jadi dengan turun hujan, pupuk tu diserakan, apa kata Allah? Tanamanmu itu akan subur. Batangnyo gadang, dahannyo nyampak, rantiangnyo rimbun, daunnyo maijau. Dari salo daun kalua bungo, bungonyo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua. Dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Cubo ulang nan ambo baco tu tadi. Kan ndak panjang lah tu doh. Ya kan? Sebahagian tanamanmu yang telah panen itu kamu makan, dan sebahagian untuk ternakmu. Apakah tidak kamu perhatikan ini, kata Allah. Itu dalam ayat tu. Afala tubsirun? Apo nan ditanam nan untuak sabagian bagi awak, nan sabagian untuak taranak tu, Pak Ustaz? Banyak. Pisang. Tu batangnyo lamak di jawi, dicancang tu. Kalau ladang pisang, ya kan? Daunnyo tu untuak pambungkuih lapek bugih, talutuaknyo untuak mainan anak-anak. Dulu ma ado mainan dijua urang di pasa ko, dari talutuak tu sajo bueknyo. Oto-oto sagalo macam tu bagi limo gadang tu untuak rodanyo. Tu bagi sumbu jo kayu. Nah, sekarang orang membelikan mainan siap di pasar bermacam-macam. Itu cucu ambo antah bara banyak mainan tu lai. Duo ari tangga. Iya kan? Bali tu lai. Iya kan? Ah, kemudian kalau padi, ya, daunnyo dimakannyo dek jawi. Padi kini, Pak, walaupun buahnyo lah masak, batangnyo mudo. Diagiah aia garam saketek, lamak di jawi tu. Ah, ndak ado nyo mintak tuka sampai kini tu. Bara Allah tu kayonyo, sayangnyo jo awak. Dah, lah lamo na den makan daun padi lo, kok uda lo lah barehnyo lo di den lai. Kok itu kecek jawi, ah, pangana awak. Batuka lai, di ambo lo buah padi lai, di uda lo daunnyo, cek. Tapi ndak ado pangana jawi model itu tu. Kenapa? Dia diberi oleh Allah tidak berakal. Sapimu itu, kamu bisa manyuruah maelo padati, bisa manyuruah maelo bajak di sawah, dan hari rayo korban dia bersedia untukmu disembelih untuk daging korban. Ayo do tapikia awak sarupo itu, itu nikmat Allah. Awak banyak juo lai nan banyak parangai. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah. Oh, cubadak masak kito apo. Kini lah santiang lah urangnyo, masiak an cubadak masak tu nyo buek bungkusannyo rancak-rancak. Ah, namonyo tu kemasan. Ah, dibali lah dek awak di Budiman baliak. Kiro cubadak di dalamnyo. Siapa yang memberi petunjuk bisa orang mengolah bermacam-macam itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bagaimanapun keadaan kehidupan yang kita hadapi di dunia ini ndak sesuai dengan selera kita, lidah dan hati kita jangan mencerca. Ujan ko jan dicerca, Bu. Asa turun ujan ndak dapek na doanyo nan asli tu, alhamdulillah. Walaupun galeh ibu cindua, eh. Ndak abih cindua tu awak se maminum ka sapariuaknyo lai. Ndak batanak ari tu. Ya. Iya kan? Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai lai ditumbuak, kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ka dipangan. Ya kan? Jadi apa yang terjadi, kita baca alhamdulillah. Paneh sahari masiak nagari ko, ya kan? Angek, alhamdulillah. Barambuih angin kaum muslimin, dingin ari tabik salemo, alhamdulillah. Nyo ambiak laki awak dek urang, tu baa katuju lo dek nyo. Tu baa katuju. Ya kan? Ha, tu. Alhamdulillah. Kan laki-laki kan buliah bini duo, malah ampek buliah. Ya kan? Ndak apa-apa. Karajo ibu bakurang sudah tu. Biaso awak se nyo paloso, mancuci kain, ya kan? Batanak, mambuek sagalonyo lah. Nah, kini lah babaginyo. Ya kan? Jadi baco se alhamdulillah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah kaum muslimin yang saya muliakan. Jangankan kita, ya. Sekarang kan kita hidup sudah di 2023. Walaupun tahun ini bukan tahun Islam, Pak. Tapi karena segala sejarah tercatat di republik ini, itu dengan tanggal dan tahun Masehi itu. Kita mulai dari bergeraknya pemuda, ada Sumpah Pemuda, itu 28 Oktober. Kemudian ada lagi bergeraknya pahlawan, disebut Hari Pahlawan, 10 November. Iya kan? Kemudian para jamaah, merdekanya kita diproklamirkan oleh pemimpin bangsa yang berjuang mati-matian dengan rakyat, beliau Bapak Soekarno dan Pak Hatta, 17 Agustus 1945. Ya kan? Ketika tanggal 14, khusus di Bukittinggi, Pak, itu sudah diserahkan senjata oleh Jepang kepada tentara Indonesia. Ya kan? Ha. Tanggal 17 nyo lah tahu nagarinyo ka dibom, ya kan? Karano nyo malaruik na mantikonyo Japang tu, Pak. Malaruik bana. Anak-anak gadih nan rancak ko karajo jo inyo tu, jo anak-anaknyo agiah pulang. Asa lah pulang anak gadih karajo jo Japang ko, lah mambawo anak dalam paruik tu. Tu Japang tu. Bareh nyo masuakan ka dalam lauik, gulo nyo masuakan ka dalam lauik, makanan-makanan utama ini. Akhirnya orang sombong itu juga dihancurkan oleh Allah. Dengan jatuhnya dua bom atom di Hiroshima dan Nagasaki, mati kutu Japang. Kini ndak amuah nyo parang-parang lah. Hanyo mambuek Honda sajo lah. Nyo jajah awak jo teknologi. Cubolah caliak dah, Pak. Iya kan? Dulu kan oto Avanza. Hanyo bagi tigo oto tu kini. Ado Raize, ado Veloz, ado Avanza. Bentuk itu je nyo. Bagi nan elek, bali ko, tuka lo, bali lo iko cek lai. Awak nyo akai sini Japang tu dulu nyo jajah jo sanjato, kini jo teknologi. Dek awak lapek Bugih ka lapek Bugih tu bisa ambuiknyo. Tu goreng bakwan, jolong lai bapakai udang, kini tingga lobak se lah. Makonyo bali dek urang. Ya kan? Itu. Dijajah kita oleh Jepang. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau, samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Babaju kulik tarok urang, Bu. Ya kan? Kalau maningga urang maso Japang tu ndak ado kain pangapani jo lapiak pandan. Makan itu Tunggua taleh, tunggua kaladi. Tu makanan urang. Mujua ambo alun lahia maso Japang. Ndak tu mancubo lah itu. Kini satiok suduik, Bu, ado pecal lele, ado pecal ayam. Ma nan katuju makan awak kini? Ado ayam remuk, ado ayam, banyak macam. Di ayam ko kalau lah mati, Pak, tinggi namonyo. Awak kalau mati, mayik se namo lai. Iya kan? Ayam kalau mati kan terkenal namonyo. Ayam keperek namonyo, kan? Jadi hebat juo ayam dari awak ni. Awak kalau mati, sia lai? Mayik. Lah basambayangan mayik tadi. Ndak ado urang. Lah basambayangan Ustaz Ristawardi tadi, kok matinyo tu. Ndak ado urang tanyo itu. Lah saaluih-aluihnyo, lah basalatan janazah tadi. Janazah. Ya kan? Ah, nan ka kito banggaan di dunia. Dah, dah. Ya kan? Jadi, kalau turun ujan, alhamdulillah, tibo paneh, kita puji Allah terus. Jangan mengupat-ngupat kita. Walaupun ndak sesuai rencana itu dengan keputusan Allah. Sebab kita ndak berkuasa. Tandanya apa? Ibu kerap kali dan bapak serta saya membaca, "La haula wala quwata illa billah." Timbul godaan setan di awak, untuak ndak sasuai a nan tajadi jo kandak awak, capek, "La haula wala quwata illa billah." Kami ndak ada kuasa, ya Allah, yang berkuasa Engkau. Kaum muslimin, para jemaah, jangankan kita, ya. Kita buat empat contoh. Ibu mendengar ndak istri Fir'aun siapa namanya? Siti Aisyah. Taat orangnya atau kafir seperti Fir'aun? Taat. Walaupun suaminya kafir, apakah dia mendurhakai suaminya? Tidak. Tapi dia tetap bertahan satu, apa? Akidah. Di suaminya ndak bisa menyeretnya untuk mempersekutukan Allah. Nan lain-lain, lahia batinnyo layani suaminyo tu. Baa makan nak ka lamak, ya kan? Baa lalok nak ka lamak, baa baju nan harum, kok paujan ari sarupo kini ko, nyo antaan baju ka laundry. Ah, itu istri Fir'aun ndak pernah mambantah. Ya kan? Lupo mambuek gilai ari tu, nyo pai ka Bunguih mambali kapalo lauak. Ya kan? Ah, itu. Tapi masalah akidah dia tidak mau, sehingga dia berdoa kepada Allah. Segala kewajiban dan tanggung jawab saya berumah tangga, ya Allah, saya bayarkan kepada suami saya semuanya. Tapi masalah akidah, tolong saya, ya Allah. Dek kueknyo akidahnyo tu, nyo buekannyo dek Allah, berdasarkan doanya dikabulkan Allah, rumah rancak di sampiang Allah di sarugo. Tu kata Rasulullah. Jadi kalau bapak ibu nanti melihat rumah indah di dalam surga, itu rumah Siti Aisyah. Tapi suami dapek kapia. Kan ndak dapek kata awak tu. Iya kan? Ah, kemudian kita lihat lagi yang kedua, Nabi Nuh dan Nabi Lut. Nabi Nuh tu cukup lama berdakwah, Pak, 1000 tahun. Ba mangko panjang umua Nabi Nuh tu, urang alun bara sari tu, Pak. Jadi dunia ko lapang. Kini dunia lah sampik tu, ko nyo pendek se umua dek Allah. Dalam dinas, mati. Sudah nikah, mati. Sudah pensiun, mati. Nan model ambo ko jarang konyo. Ya kan? Nah, lah masuak 15 tahun pensiun, lu nyo mati lai. Ya kan? Nah. Karano nyo doanyo di jamaah ko. Kaum muslimin, itiak bebek goreng, ya kan? Restoran Sajing, rancak Jambatan Suramadu. Kalau janji lai sasuai, ka Surabaya bisa jo kito batamu. Dek jadwalnyo lai sasuai. Ustaz, labiah mudo ustaz nan asli ko dari nan di YouTube tu lai, cek. Akan nyo gadang ati ambo tu. Manyanangan ati urang tu bapahalo jo, Pak. Jan apak kok mancaliak urang sakik, bia parah na sakiknyo. Ndeh, alah agak merah muko mah. Kalah lamak makan. Atu gadang atinyo. Jan mancaliak urang sakik, tibo apak sinan manangih. Baa nangih, cek. Ambo caliak encek mato ang ndak baurang-urang. Ko muko ang lah pucek, badan ang lah laruik. Zikir-zikir se lah ang tadi, ko ndak ka lamo ang tu lai. Mujua lai kamari ni kini. Ko ndak ka basuo dek nyo ang. Ah, tambah parah sakiknyo. Tu janguak karo namonyo tu. Awak datang digawik urang. Jadi, menyenangkan hati orang itu pahala. Ya kan? Cubolah ibu-ibu, urang Minang ko santiang nan manyanangkan hati ibu-ibu. Sia gala ibu-ibu ko? Bundo kanduang. Ndak ado gala nan satinggi itu di Minang tu. Ya kan? Bundo kanduang tu sia? Ka unduang-unduang ka Madinah. Coba bayangkan. Ditinggikan derajat ibu. Ya kan? Bukan untuk isi neraka. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Itulah bundo kan. Berapa sanjungan kepada ibu itu? Ya kan? Kok mamasak ibu, nyo puji jo dek urang. Satitiak santan di kuali, masak randang sikua kabau. Ah, bara hebat. Nah, ado di nagari lain itu tu doh, Bu. Di Minangkabau tu. Lah masak nasi di tanah, bareh sipuluik tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratak. Kutiko manjamua padi, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Ha. Sagantang bareh di sanak, kanyanglah urang saminang nyo. Sia nan dapek pujian sabaitu, kok indak ibu-ibu? Ambo batanak tu, kalau indak lambiak nasi, kareh. Kalau ibu ndak, bantuak kambang bungo limau nasi tu. Samalah ado ibu buek jo tomatnyo, tapi banyak asamnyo, ah, banyak nasi abih dek ambo. Ah, tu kapandaian ibu-ibu. Ah, karena ibu-ibu itu disanjung hebat, jangan ibu-ibu menjatuhkan harga diri. Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu, apak-apak, awak kan samo apo konyo? Di, namonyo ko interaksi, ya. Ma nan murah mancaliak pao ibu-ibu kini jo pao ayam kampuang? Murah mancaliak pao ibu-ibu. Ayam kampuang kalau di kota ko harus pulang lo ka kampuang, dikaja lo. Nyo kuaik lari ayam kampuang tu, Pak, sabab nyo latihan mangakeh taruih. Kalau ayam ras kan itu-itu sajo, manggadoyok-gadoyok sajo. Ah, dikaja, kiro indak amuah doh, mangalabuang nyo tabang, tapaso dicari atah jo milukuik. Seraan. Ah, dijinak-jinak-i. Sudah dicakau, kalau ayam ras ambo caliak di mandabuek, nyo pacik tu, ah, nyo putiahan lilia tu, ah. Bismillah, Allahu Akbar, masuak-masuak drom. Ndak bitu. Ayam kampuang harus baduo, Pak. Labiah-labiah ayam jantan nan santiang kukuak tu. Disusun kapaknyo tu, ah, dipabawonyo kakinyo dikabek. Iya kan? Ah, sudah tu nan ka mandabiah jo pisau, mamacik lo tangannyo ciek, awak tukang pacik lo ciek, ah, dielo kalua tu. Ndak bisa samo ayam ras tadi tu, kareh. Ayam ras tu kan nyo mituan se urang kuliknyo, nya. Itulah dagiangnyo se nampak lai, lasuah dikubak. Ayam kampuang ndak bisa. Diabuih jo aia angek dulu. Baru dibului kuliknyo. Lah abih bulunyo, ah, baru dianjak kulik tu, baru nampak paonyo. Tapi kalau mancaliak pao induak-induak kini, ah, pai sajolah ka bandara, pai ka mall. Mangangkang sajo duduak di bangku-bangku tu. Hanyo nyo turunan harago dirinyo. Ambo acok nan nampak kini, dek acok naiak ka patabang. Ya kan? Nyo kalau nampak sakali, ndak baa doh, Pak. Baco subhanallah. Lah duo kali, jan mancaliak juo ka sinan, kanai lain lai. Jadi, nan kaduo Nabi Nuh jo Nabi Lut. Sapanjang tu umuanyo, Pak. Ndak bara urang nan namuah ikuik jo inyo. Nabi Lut nan payah nah. Umatnyo rato-rato jadi agen LGBT, tamasuak bininyo. Iya kan? Akan barek tantangan tu. Kita menyampaikan dakwah kepada orang lain. Baitu juo istri Nabi Nuh. Lah sudah urang didakwahi mode kini ko, Pak. Akanlah pulang Nabi Nuh. Ah, istrinyo pai ka lai. Andaknyo kan mansupport. Ako ndak. Kamari suami ambo tadi, yo, anyo kecekan itu, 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 itu. Picayo ibu jo apak, picayo. Onde, Pak, Bu, yo lah parah apak lai. Ambo istrinyo kan lai tahu apak lai, Bu. Istri tu salapiak sakatiduran sabanta sakalang ulu. Ambo ndak picayo jo suami ambo tu. Tu tali satunyo bana nan lah putuih. Jan didanga na keceknyo, masuak ngarai apak beko je. Nah. Acu itu karajo ini. Murtad lo urang tu baliak. Kutiko banjir lah tibo, Nabi Nuh ko tatap ibo ka bininyo, walaupun ndak patuah. Diak naiaklah ka ateh kapa tu, nagari ko ka tarandam sadonyo jo puncak-puncak gunuang. Naiaklah ka ateh kapa, awak lah lamo barumah tanggo, batahun-tahun. Ndak ka patuah ka agamo ambo, ndak lah, naiaklah ka ateh kapa. Ndak sampai ati ambo adiak dilamun ombak tu. Ah, jaweknyo. Nuh, ang kok rangkek jo kapa buruak ang tu, rangkek lah. Adonyo nan ajak lu naiak ka ateh lai. Den bisa bajalan sorang. Akhirnya, istrinyo itu mati ditelan banjir. Nah, batanyo ambo ka ibu-ibu ciek, lai buliah? Tanyo ndak barek gitu. Dilatakan adolah nabi di zaman awak ko. Dapek ibu dijodohkan dek ayah ibu jo nabi. Nabi suami ibu, gadang ati ndak? Nah. Manga nabi, RT se suami awak lah gadang ati. Tanyolah ka istri RT ka. Bu, ado nan RT ko? Ya kan? Ah, kalau ati tatutuik, hidayah ndak dapek cak itu. Jadi nabi suami ka mambawo awak ka dalam sarugo, andak gadang atinyo. Inginnyo masuak narako. Nah, kan ndak dapek bakato awak tu doh. Sia tu? Nabi Nuh. Nabi Lut. Nah, ado nan malang, Pak. Mudah-mudahan ndak ado awak nan cak itu. Nauzubillahi min. Sia? Abu Lahab jo bininyo. Abu Lahab jo bininyo, Pak, masuak narako kaduonyo, Pak. Di ma Ustaz tahu? Bacolah ayat Quran. Tabbat yada Abi Lahabin. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Akonyo lah, wamra'atuhu. Wamra'atuhu tu bininyo, padusinyo, induak barehnyo. Kalau di kampuang ambo dibaso amai paja. Amai paja, anak ko paja, mandehnyo amai. Ah, masuak narako kaduonyo. Padahal Abu Lahab itu paman Rasulullah. Jadi, dek Allah bukan kedekatan, apa namonyo, familiar, ya. Ndak itu nan dipikian Allah doh, ketaatan ka baliau. Walaupun paman Nabi, istri Nabi, anak Nabi, kalau manantang Allah, masuak narako. Jadi, Pak, jan mancubo-cubo mandoaan Abu Lahab tu, Pak. Kito doanyo lah Abu Lahab ko kok lai barubah pangana Allah. Nampaknyo indak, Pak. Lah ditatapkan dek Allah. Nan rancak tu sia, Pak Ustaz? Nan lai dapek klop tu, Nabi Ibrahim jo bininyo. Kaduo-duonyo masuak sarugo. Bab itu, urangnyo taat. Tiok ari Nabi Ibrahim jo bininyo tu masan catering, Bu. Jadi, urang catering iduik lah ekonominyo. Nyo kayo, Bu. Kainginannyo satiok ari ko maagiah urang makan. Tiok ari Nabi Ibrahim. Ndak ado ge urang mambawa amplop tu doh. Kini kan ado jo awak maidang makan tu, pai baralek, pai mambawa amplop awak. Nah, itu Ibrahim nan kini. Ha, Nabi Ibrahim dulu ndak. Iya kan? Sababnyo kayo, kayonyo tu nyo pagunoan ka nan baiak tu. Ah, kini batanyolah ambo ka ibu-ibu baliak, kan itu contoh-contoh tadi tu, ah. Ibu Aisyah taat masuak sarugo, dibuek rumah rancak, tapi dapek suami kapia. Kan indak sadonyo bisa dapek dek awak tu doh. Nabi Nuh, nabi, dijamin masuak sarugo. Tapi dapek bini, kok dapek kan samo masuak sarugo bini tu jo awak. Itu jo bini awak dalam sarugo tu. Tapi ndak dapek dek Nabi Nuh. Ya kan? Abu Lahab nan malang ma. Masuak narako kaduonyo jo bini. Nan ma ibu piliah? Sarupo istri Fir'aun, Sarupo Nabi Nuh jo Nabi Lut, atau sarupo Nabi Ibrahim, atau sarupo Abu Lahab? Nabi Ibrahim. Yo. Pi nyo babini duo. Lai talok dek Ibuk maniru itu? Ah, bininyo nan kaduo tu, bininyo nan partamo mancarian. Tapi curito ko harus diulang supayo awak jan gagal paham kecek urang kini. Kalau Ibrahim nan kini babini ko kan kamauan inyo, maayak-ayak bini. Siko bini ciek, siko bini ciek. Nabi Ibrahim tu babini ciek lai indak dek nafsunyo. Iya kan? Inyo kayo, taat, bakorban sajo 100 ikua sapi ari rayo korban. 1000 ikua kambiang. Kok talua jan disabuik lai. Sadang jawi se 100 ikua. Iya kan? Tapi anak ndak ado. Ah, tamanuang-manuang lah inyo duduak. Ah, istrinyo arif, iko nan ka Ibuk tiru, arif sabagai istri. Iya kan? Nyo dakek-i suami, ko nyo uruik-uruik baunyo. "Bang, kalau caro di awak di Minang, di ma gajah manyubarang, Bang, mangko karuah aia di muaro." Aratinyo, ambo caliak abang sedih, a sababnyo. Nabi Ibrahim ko jujur sajo, "Kito lah tuo-tuo, Diak, alun dapek anak. Ambo kok dapek jadi nabi anak awak. Tapi anak tu ma nan tak ado." Manangih lo bininyo ko. "Tasingguang adinda di ambo, Bang, ko nangih?" "Indak. Ndak tasingguang ambo tu. Cuma ambo lah lamo kropos, dek lah gaek, monopos. Iya kan? Ndak mungkin ambo baranak lai. Tapi ambo caliak laki-laki lah tuo, badannyo sehat, fisiknyo sehat. Babini mudonyo, baranaknyo dah. Ndak bitu doh, Da. Bialah ambo bakorban untuak Uda, korban parasaan. Ko indak iko padiah ko mah, Da, sakiknyo di sini, di sini, di sini." Ha, kan ado lagu sering. Tapi dek Uda ingin dapek anak, ambo bakorban untuak Uda. Babinilah Uda ciek lai, ambo mancarian. Sia, kato Nabi Ibrahim, anak angkek awak dahulu si Hajir. Kini nyo lah gadis remaja, taat. Kalau malu Uda malamar, bia ambo malamaran untuak Uda. Nah, itu sababnyo, Pak. Tapi lah bara lamonyo bininyo indak bagaul jo inyo, indak manganduang, lah 75 tahun. Ibrahim nan kini, iya kan, temok jo bini tu baru manih tu. Iya kan? Baranak nan alun, hanyo bini lai ciek lai. Parak Laweh bini ciek, Pulau Aia ciek, di Sungkai ciek. Nyo padakek se. Iya kan? Nah, nikah Nabi Ibrahim. Dapek anak, nah, Nabi. Tapi ya mintaknyo, "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh. Sesuai permintaan dia, diberi oleh Allah. "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Diberi dia anak yang penyantun. Jadi awak ko nan baiak-baiak lah mintak ka Allah, Pak, anak tu. Jadilah anak ambo anak nan taat. Iya kan? Kok jadi pejabatnyo, jadi pejabat taat, taindanyo dari nan buruak-buruak, Pak. Kok urang manggalehnyo, ndak ka mangicuah timbangannyo. Iya kan? Tu anak taat. A tandonyo batua saat Allah manyabuikan, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim," diberi dia anak yang penyantun. Bara Nabi Ibrahim mandabiah jawi tiok ari korban? 100 ikua. Kambiang? 1000 ikua. A nan sakali ko nyo uji dek Allah, anak ko disuruah korbankan. Anak ciek ko, umuanyo 11 tahun. Ingin awak anak ko jadi nabi, kiro umua 11 disuruah dabiah dek Allah. Bara barek ujian. Tapi proses itu malalui musyawarah mufakat. Sabab parentah ko samar, malalui mimpi. Lah duo malam bamimpi, hanyo sampaian ka bininyo. Sabab anak ko kan anak baduo ko. "Tiak." "Iyo, Bang." "Abang lah duo malam bamimpi, untuak korban tahun kini ndak sapi nyo suruah dabiah dek Allah lai doh. Anak awak ko, ah. Baa manuruik pandapek adinda?" Karano abang tu rasul, mungkin iko iyo mimpi dari Allah. Tapi untuak jelasnyo, kito caliaklah duo malam lai, cek. Kadang-kadang kan ado mimpi bisikan setan. Jadi, Kalau ado bini mausul model itu, kito danga, Pak. Anak tu kan anak baduo, jan bak kato awak se, walaupun awak kapalo rumah tangga, kaputusan di den, jan sato lo kau ngecek lai, ndak buliah baitu doh. Iyo kan? Lai tadanga dek Apak tu. Indak mantang-mantang awak kapalo rumah tangga batangan basi se. Iyo kan? Ayo kito caliak lah, Diak. Caliak duo malam. Baulang jo mimpi ko baliak. Ah, ati-ati se lah, Bang, nyampaian ka anak awak, umuanyo 11 baru, Bang. Dicarilah kato-kato nan rancak dek Nabi Ibrahim ko. Dipanggia lo, "Ya bunayya, wahai anak buah hatiku. Inni ara fil manam. Sesungguhnya ayahmu ini melihat dalam mimpi, Nak." Apa yang ayah lihat? "Anni azbahuka, untuk korban tahun ini, engkau disuruh sembelih oleh Allah untuk pengganti sapi." "Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Itu kan ndak lo paksaan tu doh, Pak. Waang anak den lah bara banyak pitih den abih untuak mancari anang, kini waang nyo suruah dabiah dek Allah, amuah ndak namuah den pisah kapalo ang jo badan ang. Ah, tu paksaan. Apa jawab anaknya? "Qala ya abati fa'al." Di ma bisa kami baco itu, Ustaz? Surah As-Saffat, mulai ayat 100. As-Saffat ayat 100. Kerjakanlah, Ayah, ma tu'maru, sesuai jo perintah Allah. Satajiduni, Ayah akan mendapati saya, insya Allah, dalam keadaan sabar menerima ini. Apak cubo uji anak ari rayo haji bisuak, lai bisa sarupo Ismail ko anak awak. Ambo kan ustaz ko, Pak. Ado anak ambo nan agak panyantun tu lo, acok manalepon awak, panggalak, panggarah. Nyo di Cakung, Jakarta tingga. Namonyo Fadli. "Fadli." "Iyo, Yah." "Ari rayo haji bisuak lah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim. Fadli nan ka didabiah untuak korban ari rayo haji bisuak, sabab Fadli nan lai agak gapuak, baa pandapek Fadli?" Mungkin nyo ndak ka berang ka ambo tu, manyo baliakan setongan ko. "Yah, ayah kan lai gapuak jo. Minum teh talua se taruih. Ayah lah 70 labiah. Kok ayah se didabiah, Pak? Ambo lamo maso ambo lai, umua ambo 41 baru." Apo pangana awak? Ya kan? Nah, ini. Jadi, dengan keterangan ini, kalau itu nan tajadi, lah manikah 75 tahun, ndak dapek anak. Suami rindu ingin punya anak. Ah, itu ndak baa diizinkan doh. Malah ditolong mancarian. Lai tadanga dek ibu tu? Apak-apak kan lah jaleh lo tu, 75 tahun. Sudah nikah, ndak dapek anak. Kan lai tadanga dek apak tu? Cam beko 75 hari sudah nikah baru ndak dapek anak. Ya kan? Awak bini cek lai. Tu gata namo mah. Ya kan? Nah, jadi tidak ada yang bisa menurut kita di dunia ini. Tapi menurut ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ke depan, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, apapun yang kita hadapi masalah, ya kan, hadapi dengan tenang, minta petunjuk kepada Allah. Jangan kita merasa kecil hati, walaupun itu ndak sesuai dengan rencana. Dan kita ndak disuruh pasif, kita aktif. Misalnya ada sesuatu pekerjaan yang kita kerjakan gagal. Di dalam urang Minang mamotivasi kamanakannyo, "Mak, ko lah duo kali ambo gagal. Baa manuruik pandapek Mak?" Ah, kecek mamaknyo ko. Iya kan? "Jalan salangkah indak sampai, Nak. Pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Engkau jangan putus asa. Ulang lagi, ulang lagi, ulang lagi." Sudah basi, Pak, sakareh-kareh tu basi, kan nyo panggang urang tu. Hanyo ansua-ansua manokok. Bisa ndak basi kareh tadi picak? Bisa. Akhirnyo dibantuak dek tukangnyo. Nyo tukang tokok baduo tu, tukang bantuak sorang. Apa basi namonyo? Alah bantuak pangkuanyo. Ya kan? Kaum muslimin alun basah lai tu. Nyo lah pangkua, Nyo kapik jo ragum. Jo ragum. Ah, sudah tu nyo kikia. Lah tabantuak matonyo. Kan alun asahan lah tu doh. Tapi kok ditabehan lah talok tanah dinyo mah, Pak. Tapi diasah lah jo batu asahan, tambah tajam. Ah, begitulah. Basi nan sakareh-kareh tu bisa dijadikan senjata yang tajam, ya kan? Karena banyak kaum muslimin latihan-latihan yang dia lalui. Jadi, segala yang didatangkan Allah kepada kita dalam usaha kita, itu latihan-latihan keimanan. Ari abih jo taruih, umua awak bakurang. Pabilo awak ka basyukur ka Allah lah? Ujan ari maupek, paneh ari maupek. Iya kan? Itam bini maupek, putiah dapek bini maupek jo. Dah. Ya kan? Kita syukuri semuanya. Jadi, semua apa-apa yang terjadi di dunia ini untuk kita, itulah qadarullah. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tidak ada ucapan yang lebih baik kita ucapkan, "Alhamdulillahirabbil alamin." Makanya kita di dalam hidup ini disuruh zikir pagi, disuruh zikir siang, disuruh zikir sore, disuruh zikir malam. Tidak ada waktu yang sunyi dari zikir. Inilah yang membuat hati kita tentram. "Ala bidzikrillah tatmainnal qulub." Ketahuilah, dengan banyak mengingat Allah, hatimu akan tentram. Itulah, bapak-bapak dan ibu-ibu, tausiah kito malam kini, hari Jumaik nan kaampek, bulan ganjie, di bulan Januari. Artinya apa? Kita sudah berkurang pula jatah hidup kita setahun. Karena apa? Karena kita hidup di dunia ini ndak ada yang mundur, tapi maju. Maju ke mana? Maju menuju pintu kubur. Ya kan? Itulah kehidupan kita di dunia ini, menuju kematian. Kematian itu pasti datang kepada kita. Kullu nafsin zaiqah. Zaiqah itu, kematian itu akan menemuimu. Dan jangan khawatir, kalau kamu berbuat baik, wa innama tuwaffawnakum ujurakum yaumal qiyamah. Dan kamu mati itu, segala bentuk amal kebaikanmu akan disempurnakan menerima upahnya nanti di hari. Jadi, kalau ndak lunas upah awak di Allah di dunia ko, jan kecewa di akhirat nanti. Ibu-ibu, kalau ado nan salah, apak-apak nan ambo baco dalam kito bainteraksi dakwah ko, maafkan ambo, ya. Ambo doakan seluruh jamaah ko masuk surugo. Musajiknyo rancak, Baiturrahman. Rumah yang Maha Pengasih. Siapa dia? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang Maha Pengasih itu. Mudah-mudahan kasih sayangnya kita raih terus. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين.